O, sige na. Talakad ta pu. Indung alang musing keka daralung, ban aduan mi king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, ban ding sablang bansa dian yung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangpatawad da ring kasalanan, king pangsubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding limang misterios king tula, ing mumunang misterios, ing pamamalita ning anghel king planu ning Dios kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli yu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Nuan a Birhen king pinsan nang i Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli yu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli yu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli yu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangawalan at pangayakit Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie, yubu, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daran keng matatangis keni king karnan ning lua. Nga mu na Reyna, o patulnan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. At nung mapupus ing pangalako mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampon ing bugtung mung Anak king bie at kamatayan, pangasubli nang mebie, pekikita na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan datlan ming akamtan ning pangaku ro. King uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Saan ang kanta? Kaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talainga, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Pamuklat a panalangin. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena ta king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian, at pamanyawad, Pagkalub na ning malugud a Dios. Pagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya, a papasiag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, iya ing mayap a pastul. Alilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekata kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan mi ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka mayumpang kami. Kristong Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasiag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul, Panalangin king kaduang aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan. Panalangin aldo-aldo ita. Panalangin king kaduang aldo. Banal a Ibpa, ika ing parati ming apupulayan king nanumang pamangailangan mi't kabilian. Salamat pu king panaun mu kekami. Matula kami uling parati kang atyu busal mi. Pengari kang maratun ban nanumang oras atin kang keng alapitan. Abayanan mu kami, kanita ikami man pusu mi parati lang makabuklat karing sabla ming kapatad a mangailangan. Wa, nung king pibandian kapus ke man, dapot king panaun mi't kasuyuan, e mi sana ipagkait. Kanita lalu da kang asuyuan karing kapatad ming mangailangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mabibengi na, dinulung la ring alagad king dagat. Sinake la king bangka at dinalakit lang papunta Capernaum. Bengi na kanita at e na la pa detangan Jesus. Mayalun ya ing dagat uling tityup masikan ing angin. Inyang mekabagse na lang ating 5 o 6 a kilometro, ikit de i Jesus lalakad ya babo ning danum at palapit ya king bangka. Mengatakutan la. "Aku ini, e kayu tatakut," nganang Jesus karela. Matula reng pepasake ni Jesus king bangka, agad-agad ing bangka sinadsad ya king lugal a karelang pupuntalan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Siklaud tamu, panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi. Uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan. at alang sangkan mung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kekami king mabayat a kapagsubukan. Uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekeng kawan. Mikakawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan. Anti ke mong tupang melili, mesugat, menasakit, at mikakawani. Dapot ngeni, ikit mi iti, e anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisan mu ke keni na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan. Uling mitala king banal a kasulatan ing metung a mawala yang panintunan, uling ala keng buring miwale kekeng kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal. Nung nu papakit ing babiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kekami isip at panimanman, antimong talatuki mu. At ngeni, tutuburan bang ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami, at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud me ngan sana, ban ikaming maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap a pastul, ing menipun king mikawakawani ming balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu. Ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan. Ipanigapu mi kaniting nobena. Sabian yu pu ring kekong kayadwanan. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage a nung nu e ke kekang pamanayid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing eganagana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan. Ban kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekang kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian. A nung nu ka mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Trisaryong mayap a pastul. Trisaryo king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a lilingap at mekisan metung king bie mi. Ika ing lilingun king Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal. Kekatang patulunan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka at mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral. Pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat. Ban pamibie-bie mitmung lugud daptan ming sukat, kekatayang patulunan, kekatayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka at mirangal kapilan man. Ing pung pakibat tamu, O mayap a pastul, mipuri ka at mirangal kapilan man. Sikan ta pu ing pakibat. Dios a makisan metung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikakawani, melilit mababating keka lang panintunan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uli ika ing pastul ming nuan, king ligtas a kabilian kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan keka mu pangbabantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung magkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit karing kekang kawan man menasakit. Kaligtasan keyang linipat, linipit karing maliligalig mayayalipit. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid karing taung mitatakid. Pamarugmut tukud kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang tahimik, e ka talakainip, talakainip. Mapanalangin, mapanaya, mapanaya. Kekami yang tirut tinaid, inanad, pamanaus king mayupaya. Ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul, e migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung liningap keka, apakirasnan mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e na alulan ing lugud na king meto yatu. Inya sa't penibala ne kekaming anak na ing ampunan ya ing Indu ring mikabus. King keyang makamal Indu, miyanad kami, karing alimbawa na mebiasa kami, karing panalangin na, grasya kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak alang kapupuntalan? Ninu mo ta ing manure karing anak a tinabug? Milako gana at mikasala, nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube. O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balu mu e mi mipapakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, o Indu ming Talapatnube, ipanalangin mu kami. Panalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasiag mi ing lubus kapasalamatan keka, pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na, at ikit mi ing metung yang pastul a mamantabe king kekeng bie. At atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat, a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pigkapilitan ming daraun king kekabaning pamagnobena mi, makasaup la sana king pasibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul, lubus keng makisanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king kekang pamagkanlung. Bang kanita e ke milisya kapilan man, king kawan a tinipun na't grasya, king idala na kami king alang anggang pastulan, a pangaku na anggaman king alang angga. Amen. Ngeni miras kami keni, Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat mi ing panibayung tipan, pastul da ka at ikaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu, bayung pastulan. Parati mi na ngening papasiag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi bansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, at antimurin para king kapasalamatan da ring memaryu na ning Barangay Potrero. Barangay Captain Rita Gopez Gagi, Nancy Evaristo, Rowena de los Santos, Francisco de los Santos, Gemma Manalo, Celerina Cunanan, Hener and Frida Mercado, Beatriz Manalo, Lily Liwanag, Evelyn Sotomayor, Jover Sarmiento, Silvestre Lumaking Funeral Services, Jas Villa, Susan Salalila, Mirna Chongson, Riza Canlas, Modesta de los Santos, Justina Garcia, Grace Punzalan, Elisa Tabamo. Mr. and Mrs. Almario Gopez and family, Mr. and Mrs. Rogelio Santiago and family, Mr. and Mrs. Randy Chona Miranda, Miss Normita Tolentino, Mr. Conrado Casupanan, Mr. and Mrs. PJ Olalia, Mr. and Mrs. Junior Canlas, Mr. and Mrs. Romeo Garcia, Mr. and Mrs. Mark and Kathy Lee, Mr. and Mrs. Arnold Laksamana, Mr. and Mrs. Randy and RC Agustin, Mr. and Mrs. Danilo Reyes, Mr. and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Ricardo David, Mr. and Mrs. Danilo Canlas, Mr. and Mrs. Ernesto Pasion, Mrs. Mila Casupanan, Mr. and Mrs. Palermo Pineda, Mrs. Elizabeth Zapanta, Mr. and Mrs. Dante Arceo, Mr. and Mrs. Hector Escoto, Mr. and Mrs. Pedro Escoto, Mr. and Mrs. Benjamina Santiago, Mr. and Mrs. Billy Canlas, Mr. and Mrs. Ariel Basilio, Miss Marlene Basilio, Mr. Mar Louis Basilio, Mr. and Mrs. Danilo Manansala, kambe ra reng karelang pamilya. Mr. and Mrs. Rogelio Yumul, Mr. and Mrs. Ronel Yumul, Mr. and Mrs. Rod Yumul, Mr. and Mrs. Revi Banag, Mrs. Leonora Santos, Mr. and Mrs. Ener Pachu, Mrs. Marife Gopez, Mrs. Ludivina Gopez, Mr. and Mrs. Mark Kalilong, Mr. and Mrs. Ricky Santos, Mr. and Mrs. Victor Evaristo, Mrs. Lilia Lobarbio, Mr. and Mrs. Januario Yumul, Mrs. Mirna Pineda, Mr. and Mrs. Jelaine Hilario, Mr. and Mrs. John and Teresita Casupanan, Mr. Alfredo Enriquez, Mr. and Mrs. Sally Olalia, Mrs. Josefina Abanto, Mrs. Leonora Santiago, Mrs. Aida Santiago, Mr. Elising Gopez, Mr. Romeo Gopez, Mrs. Aida Almazar, Mr. and Mrs. Joel Paulo, Mr. and Mrs. Nel and Vicky Pasion, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da di Joaquin Gan, Petronila Gopez, at Carl Jerome Mamalus. Makanyan mu naman, para king Thanksgiving da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Alex and Resily, Mamerto and Sinya Dizon, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Graciano, Lolito, Paule, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Resi Lee, Justin Lawrence Ocampo, Marian Hernandez, Renz Banawa, kambe ra reng karelang pamilya. Para king 20th birthday nang Caroline David, para king quick recovery nang Leonila Ramirez. Yabe tala naman karing kekatamung panalangin ding kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na di Juliana, Belen, Norberto, Jesus, Karen, Melito, Isidro, Lilia, Soledad, Oscar, Fortunata, Maria, Santiago, Gaudencio, Juan, Teodora, Erlinda, Jesus, Rufina, Aida, Jesse, Ofelia, Honorio, Cesar, Isabelo, Ricardo, Armando, Elizabeth, Marcelo, Dolores, Braulio, Elena, Marina, Jeremy, Anita, Ismael, Luz, Josefina, Rafael, Ana Marie, Nicolas, Iluminada, Jose, Aurea, Lebron, Jazz, Arlene, Dolores. Makanyan mu naman pu para king second death anniversary nang Teresito Uncad, king fourth death anniversary nang Hener Nicdao at Benita Cortez. Yabe tala naman pu ding kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Alejandro Junior, Norma, Primitivo, Nestor, Delita, Sita, Serviliano, Simeon, Vicente, Juanita, Segundina at Javier. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekatamu ngan. Ing pung manimuna king kekatamung banal a misa ngeni, ya pin ing Spiritual Director, Pre-College Department, Mother of Good Counsel Seminary, na miordinan pu anting metung a pari, anyang February 5, 2020. Iya pu i Reberendo Padre Jerome C. Roque. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan, ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan, suyuan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan, ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan, itamu ing pinili na, king bale na keni luana, itamu ing keyang kawan, a matula nang papastulan, a matula nang papastulan. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan, ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan, suyuan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan, ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masaya, ulisan. Amen. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kapatad, atsu tana ngeni king kadua nang aldo ning kekatamung pamagnobena o ing siyam a aldong tuki-tuki a kapagsadyan tamu king daratang nang kapiestan ning kekatang patulunan, ing Ginu tang Jesucristo, ing mayap a pastul. Karing penandit a e tamu linapit at tinuki king utus ning kekatamung mayap a pastul, pauli da ring kekatang kasalanan at kesiasan a pusu, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan at manigapu tamu king pakalulu na ning Dios. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagpu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, isadsad na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, balikdan mu kaming mitmung lugud, kakabus mu kami at gagawan anak mu kang Kristo. Pagkaluban mu ke sanang tune kalayan at idala mu kami king manang pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King panaun a ita, kabang susulung ing pangarakal da ring alagad, ding Helenista a Judiong tubu karing aliwang bansa, at ding Judiong tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista, king milaktawan la aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu, busal da. Inya ring 12, inaus da lang mipulung ding sabla-sablang alagad, at ngara karela, E matulid king pabustan mi ing mangapanaral na ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli na niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu, at katmuan king Banal a Espiritu at kabiasnan, at ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula da ring sabla ing mungkahi da ring apostol. Inya pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Banal a Espiritu. Kambe na pinili ra naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia, ing metung a paganung mekombirti king relihiyon ding Judio. Linapit da la kareting pitu katau karing apostol. Kaybat dang menalangin ding apostol, inarapan da la reting pitu, timpakanan da la buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat king amanu na ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit, anti ning keka ke manalig. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikong makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian. Kambe ning gitara, panigtigan ye. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ning hustisya at katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang ganaka. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keyang gagalang, at sablang manalig king lugud na, iligtas na la king kamatayan. King panaun ning danup, pagkaluban nong pamangan. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. I Kristong mibangun at ibat king kamatayan, kapilan man e ne mate, ing kamatayan ala neng upaya babo na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mabebengi na, dinulung la ring alagad king dagat. Sinake la king bangka at dinalakit lang papunta Capernaum. Bengi na kanita, at e da la detangan Jesus. Mayalun ing dagat, uling titsup masikan ing angin. Inyang mekabagse na lang ating 5 o 6 a kilometro, ikit de i Jesus, lalakad ya babo ning danum. At palapit ya king bangka. Mengatakutan la. "Aku ini, e kayu tatakut," nganang Jesus karela. Matula reng pepasaken i Jesus king bangka. Agad-agad ing bangka sinadsad ya king lugal a karelang pupuntalan. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu, mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Paki-greet tala pung mayap a gatpanapun ding kasiping tang sisimba. Good afternoon pu kekayu. Ngaku pin nandin, atsu tana king kaduang aldo, second day ning kekatamung nobena, ne pu. Ninu mu kekayu ring aumpisan deng nobena napun? Malyari la pung magtas gamat? Okay, very good. Ding aliwa, malyari la pa kanung tagal. Misan kanu, ating metung a tau, linapit ya king metung a manula. E ku pu balu nung asubukan yu nang linapit king metung a manula o megpahula kayu. A-try yu na pu? Sibuknan yu na pu? Matutud la yata ring tau bulaun. Sibuknan yu na pu? Manibayu ko pu yata, uling ing paring mataba, meyayat ya. Na. Yaku kasi manula ku mu neng mag-exam e. Biru mu pu. Ini kanung tau, linapit ya king metung a manula, at king pamisabi da, abalu-balu na nining tau. Sinabi na ning manula kaya, what kind of death he will undergo. Nanung klasing kamatayan ing dalanan na? Makananu ya mate, in short. Ngana ning manula, e ka sasake king eroplanu. Uling kamate mu ita. Siguraduan mu na king buung bie mu, manibat ngening peula ka kaku, e ka kapilan man magbiahi sasakeng eroplanu, uling yang maging mitsa ning bie mu. Meniwala ya ining tau. Balu yu pu nang gewa na, buung bie na, sinikap na, na e ya magbiahi, either locally or abroad, international, agyang atin yang pera, agyang lilibri da ne, trip to different countries, ala yang bayaran ni pesos, makwalta ya, malilibri ya pa karing kakaluguran na, ala yang gastusan even ing pocket money na, dapot sinikap nang pigilan ing sarili na, na sake eroplanu at e magbiahi. Dala na ning pekatandanan na, pekatatak na, pekatanam na king isip na, e ku dapat sasake eroplanu. Uling mate ku. Ita ing sinabi na ning manula. Balu yu pu, makananu yang mete? Balu yu pu, makananu yang mete? Kareng makibalu king kwentu. Sabi da pu, ating sasabi, this is a true to life story. Mete ya pu, atsu ya kilub bale. Mibagsak yang eroplanu ing bale. Well, tutu pin naman. Tutu pin naman, kemate ne ing eroplanu. Pero, nanung problema karin? Nanung problema karin? Kabang mabie ya, pedala ya king takut na. Anya e na asulit ing bie na. Pauli na ning takut na, peidaig ya, peisambut ya, pepaidala ya king takut na. Inya, palage ku, e na asulit ing bie na. Karakal managkat kaya, karakal maglibre kaya, karakal a opportunity ban munta karing miyayaliwang lugal, kayabe ing pamilya na ampong kakaluguran. But because of that fear of dying because of a plane accident, he wanted to stay at home. Binakutkut na, binuru na ing bie na king bale da. Balu yu, kapatad, ikatamu ngan atin tang takut. Balang metung kekatamu ating takut. Miyayaliwa mu pin, ne pu. Miyayaliwang itsurang takut. Miyayaliwang klasing takut. Miyayaliwa beyatan takut. Depende king edad, depende king sitwasyun, depende king bie a babiayan mu ngeni. Pero siguradu, atin kang kakatakutan. Anak ta pa mu, e wari, dakal ta na takut. Siguru ini, denasan yu pu ini. Anyang anak tang mangalati, metung karing madalas tang pitatakutan, ya pin ing madalumdum, e wari, yes or no? Madalumdum, yes or no? Anya pin yaku, agaganaka ku, anyang anak ku, potang bengi na, kaybat ima ku, o kaya i tatang ku, mutus ya, "Ay, akaliwan ke ing salamin ku," o kaya, "Akaliwan ke itang cellphone ku ketang kusina," oneng yari na keng mig-apunan. Makapatda no ring sulu. Ay, akwa ku pang mangabarug kang tata ku, bayu ke pakuanan ing papakua na, dalanan ing tatakut kung munta king madalumdum. Pero lawen yu, pansinan yu pu ing karanasan tamu, ne? Len ta ing karanasan tamu anting tau. Minsan, deng takut tamu, daratang keng puntu na agyu tala palang lampasan, atin tang takut na lilipas, atin mu namang takut na apapagtagumpayan tala, ating takut na bigla ta na lang asasambut, ne? At potang akit mu, nung nanu itang ketakut mu dati, aba, ngeni, e mu king e na ka tatakut, nune komportable na ka ketang dati mung pitatakutan. Halimbawa, nanu ing buri kung sabian, dati tatakut ta king madalumdum. Obat ngening sinulung ta king edad, ngening metua tamu, buri da madalumdum palagi. Ale? O. Buri mu, papapatda me tambing ing sulu king kwartu. Uling bisa na ka rugung painawa, e. O. Buri mu, e makaing masala, makaistorbu. Buri mu madalumdum bang kanita atin kang privacy. Buri mu dim light, metung mung lampshade ing makasindi. Ing dati mung pitatakutan a dalumdum, ngeni panintunan mu na. Ing dating dalumdum a iwas-iwasan mu, ngeni ba, komportable na ka king dalumdum. Nanung buri ku sabian? You know, my dear brothers and sisters, sometimes our greatest fear can become our greatest source of strength. Let me repeat that. Sometimes our greatest fear in life can be our greatest source of strength. Nanu pa ta, ing buri ku mung sabian, ing dati mung pitatakutan, neng minsan mabigla na ka mu, malyari ya palang maging panibatan ning sikanan mu. Dating pitatakutan, malyari ya palang maging panibatan ning sikanan. Dating pitatakutan, malyari ya palang maging panibatan o sibul ning sikanan. Source of strength. Ngeni potang madalumdum, masaya ka. Makapag-relax ka. Kanita pu, agyang e yu aku kutang, malyari ku pung magkwento? Bisa ku pung kwento? Deng pu kanung maindredus, mahilig la king kwento, ne pu. Kanita pu, anyang lungub ku seminaryu, king kamatutuanan, maramarine ku pu. Ngeni pari ku, ala na kung marine. Biru mu pu. Duku-duku, alang kumpiyansa king sarili, tatakut makirap kareng aliwang tau, at ing pekakatakutan ku, magsalita king arapan da ring dakal a tau. Mangapawasan ku bitis, mababasa ku gamat, kakarug, kakabug karugu salu, akakalingwan mu nanung tutuki mung sabian, mararatel ka. Pero kilub ning 9 a banua kung pamagdatun at pamag-aral king seminaryu, o siguru, dala na ning king seminaryu, mangapilitan kang magsalita talaga king arap, mangapilitan kang mag-facilitate as speaker kareng recollections, ampo pang retreat, kareng exam seminaryu, nung reng aliwa pane written, karin usu pung usu ing oral exam. Itang ing pakibat mu, talagang sabian mu verbally. Ne? At potang turu da na keng magumilya. Nya metung pu karing mekasaup kanaku, ban a-overcome ku itang takut of public speaking like this one, ya pin ing arapan ku, tanggapan ku, at panikuanan lagpasan itang takut a ita. Akalain yu pu ngeni, makapagumilya ku ngeni king arapan yu. Sometimes, our greatest fear can turn and become the greatest source of our strength. King ebanghelyo, atin la namang takut ding alagad. Bakit? They saw Jesus walking on the water. Ikit ne, ikit de i Jesus, maglakad ya babo ning danum, kapitangan bengi. Tinakut la. Pero, oyni ing kapansin-pansin, kapatad. Anyang ikit nang Jesus natatakut la ring alagad na, oyni mu ing gewa na. Sinabi na, "It is I. Do not be afraid." Aku ini. E ko mitatakutan. Balamu mo sasabian na, saguli, e ko paitakut. Aku ini, aku lang 'to. Kilala yu ku, pamilyar ko kanaku, e ku aliwa kekayu. It is I. Do not be afraid. E ko tatakut. At king oras a ita, ding alagad a tatakut, mesikan la ngan lub. I Jesus, a dati dang pitakutan, uli ning maglakad ya babo danum. Ya naman pala ing Jesus a munye sikanan karela. At first, they were afraid, they were terrified of Jesus because they saw him walking on the water. But little did they know that it was Jesus also who will strengthen them and give them courage by saying, "Aku ini, e ko tatakut." Nanu man ing kekatang pitatakutan, magsilbi tang gawang panibatan ning kekatamung sikanan. Ninu pu kekayu reng magmaneho na, reng mag-drive? Malyari la pung itas gamat? Ninu pu kekayu reng mag-drive na pu? Magtas la pung gamat. E ku pu migaganaka, e ku makisake kekayu. Talu pu, ala pung magmaneho kene. Ayan. Dakal pu kekatamu, bisa lang magmanehung saken. Dapot tatakut la. Yaku pu, e ku man talaga bisang mabiasang magmaneho. Pemilit na ku mung tatang ku. Pemilit na ku. Uling kekaming mikakapatad, aku mu ing lalaki. So, kailangan ka mabiasa mag-drive, ngana. Tatakut ku naman. Ba? Anya mebiasa kung magmaneho, e na ku maibug muli. Lamanan na ku ning dalan. Sometimes, our fear can also be our source of strength. At ini ing pekamaulaga. Nanu ing pekakatatakutan tamu king bie? Nanu ing pekakakatakutan ta king bie? I don't know if you will agree with me, pero metung kareng pekakakatakutan ta king bie, alang aliwa nune ing kekatang sarili. Kasi ing sarili tamu, yang maging balakid king nanumang buri tang gawan. Bisa ka mabiasa magmaneho, sabian na ning sarili mu, "Ay, ali ka, maaksidente ka." Ale? Our greatest enemy sometimes and our greatest fear is ing kalabanan ning sarili tamu. Ing arapan ning sarili tamu. But you'll see, potang alampasan ta la ring takut tamu, ba? You will grow as a person. At ing sarili mu, a dating sasabi, "Ay, e mu agyu yan." Ay, mayna ka kumpiyansa king sarili mu. E mu agyung mag-board exam. E mu agyung mag-obra, dependent ka pa kareng pengari mu. Ay, e mu agyung magkanta, mipakarine ka mu. Akit mu, when you face your fears, ba? Sisikan ka lub. Sisikan ka pangatau. You mature. You grow. And you flourish as a person. Inya, kaluguran kung kapatad, ngening kadua nang aldo ning kekatang nobena, oyni ing metung a paganaka kekatamu. I Jesus, patunayan na kekatamu, wa, ding kekatang takut, malyari da katamung ikutkut. Ding kekatang takut, posible, pwedeng-pwede talang, pwedeng-pwede da katang ikutkut ding kekatang takut. Dapot, kalupa nang Jesus a sinubling mebie, e ya menatili king kutkutan. Kalupa nang Jesus, ing mayap a pastul, ding takut, gagawa nung sikanan. Ding tupa a tatakut, galgau, malilili, anting mayap a pastul, titipunan na la, antabayanan na la, sisese na la, pakilawe na la. At ing pastul, ya ing sikanan da ring tatakut at malililing tupa. Ala tang aliwang panibatan sikanan, bukud karing kekatang takut, nune ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. My dear brothers and sisters, nanu ing takut mu ngeni? Nanung takut ing atin ka king oras a ini? Nanung pitatakutan mu king panaun ta ngeni? Nanu man yan, ipanalangin mu king Ginu tang Jesucristo, ing mayap a pastul, na sana agawa tang maglakad babo ning danum ding kekatamung takut. Amen. Talakad tamu pu ngeni. Kapatad, karing balang kayadwanan, ing kekatang ipakibat: Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para king Iglesia ning Dios, gawa na sanang lalung konkretu ing pangatyu ning Ginu, kapamilatan ning pamibalik king makaapostol dang institusyun ding diakono a mitagulaling king obra ring pamanyapat mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang gaganap karing material a obra, mikakamalayan la sa king ing alwagi ning Nazaret, parati yang atyu siping da ban dinan nang matatbus a ulaga ing karelang obra. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang mekondena king sapilitan a pamagobra, atuklasan da sa ing karelang kasakitan, agagampanan da king karelang katawan itang kulang king pamailasan nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, apalaganap ta sa nukarin man ing dibinung tulang kapamilatan ning malapit tamung pamikasanmetung kang Kristo, karing sabla tamung amanu at dapat. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu at yuli no sa king kayarian nang maligaya banua ding kapatad tamung meyangu a bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, saupan mu kaming magtiwala keka, ban ding kekaming pitatakutan, king kekang lugud at pamanantabe, maging milang sikanan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Jesus, ing alang likat mung pangayatsu, siping mi ya ing kekaming kalasag at pagmulan ning tune tula. Gawan mu ke sanang parating ating kamalayan kaniti, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Iya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linarin at binalik na ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni at manalangin king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iduang taya ngeni ing tanda ning sikanan at kapayapan king metung at metung. Kapatad, ini i Kristo, ing mamalit sikanan kareng kekatang pitatakutan, ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, isadsad na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi king kapigaganakan king kekang Anak, saupan na kaming sumulung king lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Mayap a evening. Lukluk tamu. Atyu tana pu king kadua nang aldo ning kekatamung pamagnovena anting kapagsadyan king kafiesta ning kekatamung pakamalan a patulunan, ing Mayap a Pastul. Pasalamat tamu pu karing kekatamung offerors, ampo reng mga sponsors tamu kaniting kayaldawan, den pung Barangay Potrero. Ne, palakpakan tala pu reng Barangay Potrero. Dakal pung dakal a salamat. At bukas pu reng kekatamung offerors, yapin deng Barangay San Vicente. Nya kaniti pung pamaglimbun ampo ing motorcade na ning kekatamung patron, dumurut ya pu ngeni king San Vicente. Makanyan mu naman pu reng kekatamung magmisa bukas, yapin pu ing Parish Vicar na ning Santa Cruz Lubao, i Father Ervin Justin Pineda. Ing pung kekatamung kayabeng migmisa ngeni, yapin ing kekatamung spiritual director na ning Mother of Good Counsel Seminary, keng Pre-College Department. Adua pu kareng kekatamung anak, kareng kekatang kaparokya, atyu la pu keng department nang Among, i CJ ampo i Uriel. Atyu la pu keng second year la ne, Among? Second year college la, pero under la keng department nang Among. Pasalamatan tamu pung maragul, bista man live-in interview ra pu ngeni, pero inabayan na katamu pu at mekiabe ya keng misa. Akayabe ke pu misan, anyang kimbira na ku king Angeles University Foundation, ya pu ing pelitan nang Among Maverick, tang migmisa tamu pu napun king AUF, uling matenakan ya pu nya de la re karin king seminaryu. Ing pung migmisa tamu ngeni, pasalamatan taya at palakpakan, i Among Jerome C. Roque. Pero yaku pu ing aus ku kaya Among Jeje, ngaku ne pu. Mas balu re pu keng Among Jeje. Nya ngeni pu, Among Je, mamagut kayung raffle. Makasadya no reng keko lagyu. Tiko nga lagyu kene. Aru apat lang atin, apat lang manikwa yata. Anting pamie. Oo. Pasa ne ing Among kekayu. Ing lagyu na pu, Rowena Singyan, from Block 6, Lot 14. Rowena Singyan, Block 6, Lot 14. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pasalamat ku naman pu king kekatang kura paroko, king pamangumbira pu, palakpakan taya pu, iya mung maimay. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa miyampang ne, ume na kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Ibat king kekaming sadyang lugar, ale na kekaming pakamalan, lugal-lugud karin ing bibira, na ing lugud a e mapapagal. Lukban mi yang balen ing peyita, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi a naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika Ginu ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talainan, lugud mu kekami pepamulan. Ini miras kami keni Ginu, king mayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, dandanan mi ing e ka marayu. Uling ika